Mae blwyddyn gyntaf y prosiect Ceir Trydan Cymunedol ar fi'n dod i ben. 2 brif nod oedd gynnon ni efo'r prosiect yma. Y cyntaf oedd bod ni'n treialu model o gar cymunedol mewn ardaloedd gwledig yng Ngwynedd sydd efallai hefo materion a heriau ynglŷn â trafnidiaeth cyhoeddus. Ella bysa'r car yn cael ei ddefnyddio i fynd â pobl sydd ella wedi cael ei ynysu i apwyntiadau meddygol neu i ddigwyddiadau cymdeithasol. Yr ail nod oedd bod ni'n treialu defnydd o geir trydan mewn cymunedau yma yng Ngwynedd. Mae yna gynnydd mewn ceir trydan wedi bod yn y 10 blynedd dwytha. Felly oedden ni'n gweld os oedden ni eisiau profi i bobl yng Ngwynedd bod car trydan yn gallu bod yn opsiwn posib iddyn nhw. Felly am flwyddyn gyntaf prosiect, mi roedd 2 gar wedi cael ei lleoli yn Bethesda ac yn Abergynolwyn. Felly dyma chydig bach o hanes nhw. It started off slowly, but gradually it increased as word spread of the fact that the car was here, its use increased. I was quite surprised actually at how quickly it did increase. It was proving to be, eventually, it was proving to be a viable economic step because it was actually generating income from the village. Not just Abergynolwyn, but the surrounding area. Dyna dipyn o bobl eisiau defnyddio fynd i gwaith ag ati. Dyna ni gynghorwyr, fuo hi ar Drip i'r Alban, wedi bod i Gaerdydd, wedi bod i Lerpwl, Cheshire Oaks, fwy nag unwaith, Siop Nadolig, o teuluoedd. Da ni hefyd wedi defnyddio yn ystod y clo mawr ar gyfer danfon bwydydd lleol i bobl. The car was used throughout the initial lockdown by the pub to deliver food to people in the area. It was their business to operate a takeaway service. We were delighted to be able to offer the car as a means of transportation, and it kept their costs down and assisted them in delivering the service to the village. Be sa ni'n cynghori pob yn ydi siarad efo gyrwyr ceir trydan yn eich cymuned chi. Mae yna beth wmbrath yn nhw gwmpas, mae nhw'n wybodus iawn, mae nhw'n efengylaidd am rannu i gwybodaeth. Wedyn, da chi'n dysgu gymaint gyda nhw, a mi ddod nhw yna i'ch helpu chi. Felly, diolch yn fawr iawn i arloesi Gwynedd Wledig, mae wedi bod yn gret o brofiad, a pob hwyl i cymunedau Llanaelhaearn a Benygroes efo'r ceir trydan o hyn ymlaen. Nôl ym mis Medi, nath ni'n gwneud galwad agorad mwyn dod o hyd i'r 2 leoliad nesaf i'r ceir. 2 grŵp llwyddiannus oedd siop Griffiths, Benygroes a Ceir Trydan yn Llanaelhaearn. Da ni yma yn siop Griffiths yn Benygroes yn edrych ymlaen i gael y car trydan cymunedol am flwyddyn. Helo, yna fi di Thomas, a dwi'n aelod o Ceir Trydan, a da ni fyma yn Llanaelhaearn yn edrych ymlaen i cael y car cymunedol am y flwyddyn. Be da ni wedi ffeindio am Benygroes ydy bod yna diffyg trafnidiaeth cyhoeddus yn enwedig wrth fynd o'r mynyddoedd lawr i Dinas Dillad enghraifft, a mae faint sydd yna, dyn nhw'n rhedeg yn aml iawn lle. Felly be da ni'n obeithio ydy bydd y car ar gael i bobl allu teithio o gwmpas pentrefi'r Dyffryn a i ardaloedd eraill cyfagos neu bell. So, un o'r problemau fi gweld efo gwaith billboard ydy fod yna traffaeth efo trafnidiaeth. So, achos o'na bus yma mewn pob awr, o'n problemau efo pobl mynd i gwaith, neu mynd i llesiant, efo'r car cymunedol, efo reit, dyma beth da ni isio. So, i pobl gallu gwneud mwy o bethau, mynd i mewn i swyddi, neu falle mynd i gym. Felly byddwn ni'n obeithio ydy fydd pobl yn dod yn fwy cyfarwydd efo ceir trydan a'n dysgu mwy amdanyn nhw a o bosib yn prynu car trydan i hynna'n y dyfodol gan obeithio lleihau ôl-droed carbon yn y Dyffryn. Da ni'n meddwl cael y car cymunedol yma, so cael pobl i volunteerio, mynd â pobl i siopio, neu mynd â nhw i'r dre i wneud i beth bynnag maen nhw eisiau. Cyn Covid, mi oedd gynnon ni brosiect ar y gweill lle oedden ni'n gobeithio cychwyn, sef o fama i fanna, oedd i enw fo, lle oedd gynnon ni griw o gwirfoddolwyr yn tywys bobl hyn i be bynnag apwyntiadau meddygol, be bynnag siopa, a gallu gwneud hynny am bris
eitha rhesymol. Ond ar hyn o bryd, da ni'n wedi gallu mynd ymlaen efo hwnnw, ond da ni'n gobeithio gallu cychwyn yn y dyfodol agos efo'r gobeithio y Ceir Trydan.